«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Ночь. Төн. Ночной автобус. Төнгө автобус. Ночной автобус. Төнгө автобус. В Уфе отменен ночной автобус до аэропорта. Өфөнән аэропортҡа йөрөгән автобустың төндә йөрөүен туҡтатҡандар. В Уфе отменен ночной автобус до аэропорта. Өфөнән аэропортҡа йөрөгән автобустың төндә йөрөүен туҡтатҡандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».